Gudde Moien, dës Woch wëlle mir iech erëm begréissen bei eisem Übungsprogramm. Haut geet et drëms um aktive Wortschatz ze schaffen a mir presentéieren iech haut d'Thema Gaart. Heimat wëlle mir iech Tipps ginn, déi virun allem ganz interessant kéinte sinn fir d'Familljememberen an déi Leit ronderëm. Ech ginn iech elo 5 Beispiller, wéi der ären Aphasiker kënnt ënnerstëtzen. Déi éischt Saach, Loosst him Zäit. Loosst him Zäit a kommt him net ëmmer zevir, zitt him net d'Wierder aus dem Mond. Eng zweet wichteg Saach ass him eng Plaz schafen am Gespréich. Loosst him seng Plaz a loosst en zum Zuch kommen. Eng aner Saach, Maacht kuerz an einfach Sätz. Net ze vill komplex, net vun Hëppches op Haapches, bleift kuerz a präzis. An dann Är Froen d'nämmlecht, stellt kuerz Froen, stellt präzis Froen, wou Der oft un der Mimik erkennt, wat Ären Aphasiker Iech wëll ausdrécken, ob et e Jo ass oder e Nee. An déi lescht Saach, Loosst hien net widderhuelen. Sot him net, So dat do nach eemol, du weess dach wéi et ass, widderhuel et, so et nach eemol. Loosst dat op der Säit. Hei e puer Hëllefstellunge fir d'Wierder erëmzefannen. Mir fänke mat dem éischte Beispill un. Dir kënnt den éischte Buschtaf uginn, B wéi Buch. Zum Beispill kann dat eng visuell Ënnerstëtzung sinn, B. Et kann awer och eng Ënnerstëtzung sinn, déi mam Mondbild gemaach gëtt. Ech maachen eng Kéier vir, B. Dat ka schonn eng Ënnerstëtzung sinn, fir d'Wuert Buch erëmzefannen. Dir kënnt et, dir kënnt d'Wuert awer och ëmschreiwen, zum Beispill Buch huet en Deckel, Et huet Säiten. Et steet an der Bibliothéik. Wat ass et? Dir kënnt och d'Contraire benotzen, zum Beispill, Ech hu meng Hänn gewäsch, se sinn net knaschteg, mee se si propper. Zum Schluss nach hu mer d'Übung, fir d'Sätz fäerdeg ze maachen. An zwar zum Beispill owes, wann ech mech an d'Bett leeën, da liesen ech nach a mengem Buch. Dës Übunge kënnt der och an Ärem Alldag ëmsetzen, respektiv Dir kënnt Iech eng Thematik eraussichen, wou Der dat kënnt e bëssen ausprobéieren. Mir wënschen Iech vill Courage. An och e bësse Freed beim Üben. An d'Übungen zum Thema Gaart fannt Der um Site vum Blëtz. Mir soen Iech villmools Merci a bis d'nächst Woch.